Lihat ghosting ini kan. Hah? Lihat ghosting ini kan. Apa? Oh, lihat ghosting ini kan. Nah. Kenapa? Pegel nih. Duduk ya, Dik, ngapa? Duduk. Ya. Ini ceritanya apa, Kak? Yang ini ceritanya apa? Lawak itu. Lawak. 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 Tahu? Lawak. Ci jadi enggak? Berarti tumben nonton. Ndabdabang juan. Ih, luar biasa. Saja. Tepuk tangan demun buat Sanggar Kayon. Wih. Kayon aja. Kayon Pejeng. Ada, ada doang. Yé, uli ngadan seka ké mbok kayon. Kayon? Berarti kak kayu. Kayu, eh? Artiné kayun. Men. Yén mbok kenehé kayun tulus ikhlas ngatur ayah, niscaya Ida ring dini serta menyertaimu. Saja, saja, Bang. Saja, biarpun lamat teka bedik ada. Nah, lamat bedik. Sing engkén. Saja. Ci ada dini jak cang ulian nyén? Ulian nyén? Ulian semangat Sekaa Truna Sekar Jati. Oh, Sekar Jati. Sekar artiné bunga, jati itu seken-seken, né ngranang jagat bang seken-seken bungah nyén. Nyén? Sekaa Truna Sekar Jati. Wih, luar biasa sekali, Plir. Uling pajang tedung kerpaping tuh. Anteng ning upah ci masih. Oh. Yén di Badung, Plir, Engkén? Ada bangké idup setengah jalan nih. Jadi ini? Ada bangké geladi. Seken? Seken ibi mbak bangké minum. Ané viral di media sosial tuh. Saja. Yén cang terus nyak geladi dadi bangké. Adi gitu. Terus kecak-kecok sisia tuh. Gitu luar biasa, ini daerah Gianyar. Saja. Apalagi daerah Beng. Beng. Berasal dari kata bang. Bang, eh? Bang tuh tongos pis dini. Dini tongos pis, eh? Ya jelas, makanya setiap ada odalan pasti ngadang odalan calonarang. Seken dong. Mirip. Ah, itu mirip. Oh, dekorasi. Dekorasi luar biasa. Cuman punyan Jepun misi One Day tuh. Oh, One Day ada tuh. Tuh, ini cilik-cilik Red Lady ada tuh. Yes, maling kemain maling nih. Udah maling. Gitu bungah dini, Plir. Oh. STT dini memang luar biasa. Aja cing seorang gitu. Karena ngengken nyak ngatur dengan tulus ikhlas ngatur ayah. Yén buat tulus ikhlas astungkara Ida Rahayu. Saja. Ida bicara rahayu. Penonton ni mau bisa gini. Ini. Oh, sing, sing. Sing. Tukang ngibing jogét, ni usus ini kanti ulah tuh. Ini kita regenerasi dini, Plir. Oh, semangat. Semangat. Oh, ini pedumpiak mau balik, Plir. Cen. Ada sirup tengah. Oh. Nak mula kita semangat ini luar biasa. Saja bébék ngelah panak, Plir. Ceng bébék ngelah panak. Nih. Terus sing bébék nah tuh. Apa? Angsa. Angsa. Oh. Ané ranang cang demen, Wan. Nih, cen. Ada yang ci alit-alit kan nonton liu. Iya, lingsir-lingsir pedampiak liu nonton. Lingsir-lingsir liu, ibu-ibu liu nonton. Ya, yang jelas. Yang kurang cang, cang demen boleh kéné. Ada sing demen? Yang demen paling boleh sinetron. Oh, sinetron demen anu. Cang kanti apal kén sinetron, ya. Ada gitu. Bukan cang demen mabalih sinetron. Saja. Cang penasaran aja iklan. Oh, iklan nih. Coba ci mabalih film, mabalih sinetron. Saja. Ada iklan sampo. Ngenah nak luh mambuh, bokné magebeg. Oh, bokné ngenah magebeg. Iklan sabun nak luh manjus, awakné magebeg. Saja. Iklan lipstik bibihné magebeg. Saja. Cang penasaran. Aja apa? Iklan pembalut. Oh? Adi sing ngenah-ngenah. Iya, ngenah saja, Plir. Apa? Makanan ciri khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Awai. Suci malu monto. Main kan? Cang kan pengantin baru idep dé cang. Men? Yé, enci kuda ngelah panak? Cang. Oh. Cang ngelah panak dua. Oh, dua. Apa panak ci? Lemo. Ai, maksudné luh apa wani? Luh, luh. Oh, luh, luh. Oh. Adi belog ci ngelah panak wani ya dia. Ci ngelah apa? Iya, ngelah malu dua masih ya. Luh wani. Ai, luh, luh. Bo patuh lagi orang timbal belog masih. Makanya yén ci dot kanggo panak wani. Enggak caranya, Wan. Cang mang resep ci jani. Enggak caranya. Nah, pada-pada nganggo lah nyoba, ci beruntung ci apa cang. Oh, ada resep nih? Ada resep nih. Enggak ada. Iya, yén ci kedot nggih panak wani, Hah? Jang kurenan ci di kanan. Begitu? Ci menék uli kanan. Kurenan di kanan? Oh. Menék uli kanan ini maksudnya itu? Ih, ini kan kurenan ci di kanan. Oh. Ci penék batis ané kanan. Batis sudah ngawan. Saja. Seret. Seret, gelenjek. Begitu. Yén bo ci duur kurenan cié, Engkén. Uleng pikayuné. Engkén, dong. Sambilang ngelanturang mantram puja Trisandya. Sija ngeletah Trisandya. Ini lagu bungkulan kan besar ini. Men? Uleng pikayuné. Engkén, dong. Sambil ngorang wani, wani, wani. Pasti wani. Oh iya, bagian nih. Yén ci kedot nggih panak luh. Ben ngene luh. Jang kurenan ci di tengebot. Di tengebot. Seret. Begitu. Ci penék batis ané tengebot. Engkén, dong. Seret, gelejek. Begitu. Luh, luh, pasti luh. Kawan ci. Yén ci kedot nggih panak bencong cara liku né mara tu. Oh, iya carane. Jang kurenan ci senengane. Bener, bener. Ci menék ka duur tukube. Iya, kan, rasa. Makecos di duur, nget, gelejek. Bencong, bencong, pasti bencong. Ci itu orang soleh-soleh. Adi soleh? Ngai, ngai, kéto sambat mengerti nah itu dane. Adi kéto? Ci maan nangkil ka jeroan mana, Wan? Iya, maan cang nangkil ka jeroan, ben dini malu nangkil kocrek tedung malu munggah. Push. Luar biasa tedung malu. Oh. Ka di jeroan, Engkén. Gebong ini luar biasa, Plir. Engkén. Nu nganggo buah yang sangat luar, buah tradisional. Buah lokal. Buah lokal. Engkén. Tapi ini ngajak sama pejati ini malu di belakang. Engkén. Kan sing ada nyén di belakang. Bener. Cang oleh ngantar pejati di belakang. Apa raka-rakane? Apa raka-rakane kan ci nu apa mau ganti dini? Apa sih? Paling semalu misi wafer Oreo. Wafer Oreo. Saja. Isin pejati nih. Isin pejati nih. Sekan, Pak. Pak cang antar pun mara. Begitu? Di tengah apa misi wafer Oreo. Begitu. Misi lalu pergi cap kaki tiga. Baru kan cap kaki tiga. Saja. Bener gitu. Misi Yakult. Oh, yén kéto banten pejati isi raka-rakan, kénkén mesti matur mara. Né becang kéweh, Plir. Kénkén. Kénkén cara memantra nah umpung sing ada nak ningeh, ha? Ha? Awak cangé memantra. Kénkén, Pak. Kénkén cangé. Om Pakulun Paduka Putra Wisnu malingin sesantun. Sané mangkin tiang aturang Oreo. Jangan lupa dibuka dumun, diputer, dijilat, dicelupin ke dalam. Mantra iklan tuh. Mana ada tadi? Sampunan takut panas dalem. Ada itu? Duaning sampun lagi pegang cap kaki tiga. Men Yakult, eh? Yén tanya lancar buang air besar, minum Yakult dua kali sehari. Oh, lengkap itu Betara man ini. Nah, yén Betara buang air besar. Menjadi engkén. Patuh lengeh ci cara mémén cang jumah. Eh, masih jumah engkén. Mémén cang jumah sing bisa memantra. Saja. Tapi taén mabalih Dharma Wacana di Dharma Wacana. Yén sing koné bisa memantra cukup mesa. Mesa itu. Menggunakan bahasa sendiri, Ida Betara mengerti segala macam bahasa. Contohnya? Dugas dumpet landep, eh. Oh. Ané biasa mabanten apa? Belakang siuk arit. Jumah cang makecos Betara. Kija? Ke montor. Oh, ke montor, eh. Lah, montor telu. Telu. Vario, Jupiter, Nmax. Apa Nmax tu? Nmax. Oh, Nmax, sret. Di muka misi banten ada tempe. Ada tempe. Isiang dupa telung kating. Saja. Mantra mémén cang. Ini apa? Om Ratu Pakulun Paduka Batara sané malingga linggih ring ajeng. Hah? Sang Hyang Vario. Hah? Sang Hyang Jupiter. Hah? Sang Hyang Nmax. Tulung jebos panak tiang di marga mangda nénten macelempung. Liwat lantas adin cai. Oh, adin cai. Ané giginé misi kawat berduri dah. Misi tehel. Bungut ci tehel behel. Misi behel. Ngoyong itu ngejengit, pas ngejengit adin cai mamantra mémén cai. Oké, balik. Ratu Pakulun Sang Hyang Kawat Berduri, sampun songket bungut panak tiangé. Mangda nénten sariawan. Emang ada melinggih itu? Ada. Nyén? Sang Hyang Seletan. Ci ngai-ngai. Ci di bank ci ngedeng mantra kéto, beli ci basomong adané. Sampai lili munyi dalam memek, wek, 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 wek. Bébék. Udah, udah, udah. Apa orang lemo ni? Hei, oh, anak, anak, anak. Ini apa? Ada, ada ngomong. Anak, Coba édéng bungut ciné makeled deh, bedik main, main. Waluya ita patih tahara eos. Wéh, wéh, wéh. Bawa bahasa Jawa mama ci. Kéné jeneng patih Rangda, kéné jenengné. Beli galak, Wan. Iya, gambar, ada gambar, Bang Mayo. Eh, yuk, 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 gambar. Ya. Menyamuk kan ajak lu. Cuma lu pendek, cuma duitnya banyak. Ya. Ci banyak apa? Ya, ya. Oh. Pendek macam macam sering. Banyak sih. Oh, pendek. Yo kira gambar khusus. Oh. Gambar apa? Kayon Pejeng. Regina uli Pejeng. Enseng ci bisa ngigel kuda aku uli Pejeng, ci. Bang sing pocol, ci berkolaborasi ada raya di sini di Jakarta. Saja. Eh, semut-semut api. Eh, nah, gamel lu, tapi begini mungkin jong sing ingin. Nah, nah, iya, iya, iya. Hai, nah, ulang-ulang ya. Semut, semut. Yehe. Oh, langsung sama langsung yang mana? Nah, nah, ada yang aneh. Iya, iya, iya. Luung kéné gamel sinah. Nyanyi, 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 nyanyi. Ah, sinah, nyanyi, nyanyi. Semut, semut api, ija ambil mulih. Dini ada mae, oh, bungut, bungut, bekecot. Tanyong mah, ya. Masakan dong, Bang. Ah, itu, nah. Semut, semut api, ija ambil mulih. Dini ada mae, oh, ngaba bungut bekecot. Kecot, cecot, cecot. Biarpun ci pada-pada uli Pejeng. Nya, nya, uli Pejeng, nya, nya, uli Pejeng, nya apa? Mana ya, banyak, banyak aneh, eh. Jangan ambil yang banyak. Uli jane. Nya, banyak aneh. Banyak aneh saja mula dua. Hah? Uli Pejeng banyak aneh. Hah? Ci uli ija, Siman? Kalau Pejeng nak menyamo jak ni. Ija ci menyamo. Ci uli Pejeng menyamo ija. Menyamo, kan? Hah? Hah? Apa? Apa tuh? Apa ya? Sing, cang metakon, Mang. Oh. Yén penabuh uli Pejeng banyak pande. Oh. Mang, ci uli ija, Mang? Uli Pejeng. Apa dan banyak cie? Tepuk, hah? Hah? Tuh, nantang aja nih. Eh, gondrong malah kayak ini. Eh, bungutnya itu, hah? Sing, luung ija. Itu, Bang. Kepon. Apa ngaran, Bang? Tuan, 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 tuan. Oh, oh, oh. Artinya kayak itu bungut, Mang? Ngerti ya berarti ya. Eh, bukan sound system, ngerti? Ngerti. Ada yang banyak sih, banyak. Eh, rongel, nak naik jemah selam, mau, oh, jam bejak, ah, bunyinya. Dasar, boy. Hah? Adi basang nak, Ci? Enggak, ya. Hah? Adi basang, Ci, naik, nu hidup basang, Ci, dia. Ah, nying. Mang, adé-adé, Ci mau takon sing jelas, nak, semeton sing nawang, Ci uling Banjar Ijo sebenarnya. Uling Pejeng lé, aon awang. Oh, awang uling Pejeng. Pejeng, kecamatan Tampak Siring. Ada Banjar, Ci. Ya, kok, an? Hah? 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 Tahu kan ini? Oh, Banjar Caplokan. Oh. Hei. Hah? Cepon, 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 cepon. Caplokan, caplokan, caplokan. Banyak, Bang. Hei, hei. Again. Mbah Pongeh. Bungut ci Mbah Pongeh. Eh, sing ada, sing banyak kobok, sing ada. Itu banyak kobok. Apa dah? Ya, pok, ya, ya, pok, pok, ya, pok. Oh, cacak, pok, pok, capok. Iya, carané kan PJ Banjar Pandé. Bener, bener. Atau cara cancang kan Banjar Pandé masih ya. Banjar Pandé kemarin ya, nih. Sing. Ini Pandé Kangin, cang Pandé Kauh. Iya dong. Di Sayan. Sayan. Adéng, adéng. Sing, Wawan. Engkén. Sayan. Ah, nih, mata kamera coba zoom, coba orang itu. But, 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 but. Eh, ubud. Wah, oh, iya, oh, iya. Oh, iya nih. Adéng, adéng. Oh, iya. Ubud. Oh, oh. Apa? Ubud. Bud, bud. Ah, sing cocok punya orang bud, nak. Coba orang bud. Bud. Oh, coba. Cengan, cengan. Bud. Bud, cengan. Bud, bud, bud. Jauh badan gumi naik. Ya, ulian Sayan, Banjar Pandé, Kecamatan Ubud. Ada, Wan? Aja. Ay, nunduk nyawa lo. Adi apa kuluk? Sing ada apa kuluk nih? Sing. Kan? Sing, nunduk nyawa lo, nunduk. Sing. Sekarang udah Banjar Pandé. Oke. Apa? Hah? Wok, wok, oke. Wok, wok apa? Wok, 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 wok. Dua, dua. Wok, wok, nah. Ya jelas dua, Banjar Pandé kan dua. Pandé artinya pintar. Pintar. Oh. Dua kemudian, Mas. Wok, ayu, oh, oh, oh. Ijo tuh pandé nge kayu. Yén pandé tuh nge blakas, nge tiuk, malah dua. Oh, aja. Ya, aja sih banyak sih. Plok, caplok gitu. Iya, takon sap isi. Iya. Bet, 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 bet. Bapak Ubud, Bud, ya. Cang patuh uli Kecamatan Ubud. Apa, apa, Ubud? Beda desa. Beda desa. Saja. Cang Banjar, Desa Lodtunduh. Desa Lodtunduh. Oh. Hah? Lodtunduh, Lodtunduh, mau coba baca lagu minjang. Lodtunduh. Oh, bener, singkat, padat, jelas. Coba. Lodtunduh. Lodtunduh. Oh, berarti ini Lodtunduh. Ah. Ci orang Tengkulak, eh? Anglak, eh. Si bakat ke pancing tuh. Oh, Lodtunduh. Ah, Lodtunduh. Ada Banjar siapa? Ci Banjar Pandé. Banjar Pandé. Banjar Caplokan. Gepokan. Banjar Gepokan. Cang Banjar Gelogor. Gelogor. Oh. Ini gede aja dua. Yén cara di bank tuh gelogor tuh kandang kuncit, Lil. Wah, iya, boleh-boleh aja. Weh, walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Ada macam-macam sih dua. Cang, walaupun cang uli kandang kucit orang ci. Bener. Kurang nang cang. Uli jauh. Uli Kabupaten Rekaya. Iya. Badung. Uli jauh. Sange. Oh, nya bebojong jak kucit di kandang. Orang oleh timpal. Sabar. Sabar. Sabar, Keng. Yang maro nak walek, oh, kurang injak ijuan. Iya. Ya, ya, oh, ya, nah. Ada itu. Nak meno jelek, bungut ijuan. Bungut cipeng jelek, ah. Itu, itu, nih. Maksudnya, Keng? Menyak yang melak, nih. Man? Mana? Nah, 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 apa, nah, nah? Ini bungut, nih. Yang melak, nih. Iya. Nak murah nyawa lek aja ijuan. Saja. Bangsa cepet ye. Bau. Senu nak kejang. Engken. Aman dok kurang ye. Adi aman. Udah ada ci kurang cang aman di. Sing yang Iki maksud ci orang sama saya sing ngerti di. Bungut ci makejut, makejut si bang salahne. Yang anak mau ci. Sabar. Sabar. Nak apa ye nah. Nah. Nak marah kan urangnya wali aja yo. Saja. Senu nak kejang. Engken. Main urangnya. Adi aman ci kurang cang aman. Engken. Yang rana. Sing mungkin. Sing mungkin. Sing mungkin kurang cang nyak mitra jak bungut. Bungut kejong sibak kene sing mungkin. Ya. Emang ijo luung istimewa bungut cine kejong sibak ini. Merasa bungut itu benar. Iya lah luung. Bumi bangun ini. Hah? Bumi bangun. Coba, Mas Baju. Panas basah kan? Hah? Oh, panas basah baju musuh. Sing, itu maksudnya ya. Iki maksud ci. Yang merasa bungut itu benar. Iya jelas luung. Main. Cang kan len ngang. Beawai, kan beawai, kan. Yang mula saja bungut itu paling benar. Dia masih di Mas Baju nih. Lawas saja. Ya sing bani sing sama liak, oh. Ada. Karena ya orang sing cocok. Maksudnya kan? Karena liak sing bani sama bungut kejong sibak. Bungut yang benar, oh, main lawan kok bungut yang anu. Engke carane. Uling PJ apa siring banyak poang, oh, betul. Sing banyak kok nyaplok, taplok, ang. Iya, Bang. Uling PJ apa siring banyak poang yang main nggak orang ayah, abang. Ah. Ya, ya, oh, bungut yang banyak yang angurang. Undang ya. Undang bupati kok, nih, undang dia. Banian, Ci. Lah, bungut yang benar, oh, mana sih undang dia? Wah. Mana sih? Anak, ya, wong, nah, ya, oh, ya, betul. Kan, lain, Ci. Nasi gede, tapi otaknya bedu. Oh. Ci, nasi gede, bungut ci kejong. Lawan, Ci. Ini, ini, ini. Pejeng itu. Ini kan beda banjar, beda banjar, beda desa. Si Banjar Pejeng Kajoh Banjar Caplok. Baik Allah jembatan itu. Nah, coba yang udah ci sing karwané, udah jadi. Banyak timunnya, sempok jalan bener. Ya. Iya jelas sempok jalan bener, jangan numpang sih, cici, cici nelpon lo. Sing nggak nyanyi bener. Otak sih, otak sih kayak bungut sih kejong gitu. Nah, undang. Nah, lo cuanen, undang. Kalau saja cuanen di gumi bang ci campah. Iya, mulai atma juga gepok deh nya. Mungkin pangsing odol uling Pejeng Tampaksiring banyak caplok. Ah, caplok nya kajok lah sini. Gepokan. Gepokan main nggak kurang ayah terus bungut yang hebat abis ya. Nah, coba harus sistem mana ya? Ayo, Ratu semeton sareng sami sané banget wangiang titiang. Ya saja wangi. Jangan sewani. Balik ya. Cing. Lo gitu. Sekan sih wangi. Kalau ada lampu merah kan cuma merereng. Oh, berarti ci sing dadi ngundang memang. Iya. Karena lampu merah simbolné moyo. Moyo. Siap nih, Bon. Ono kan. Oh, iya, nah, jalan, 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 jalan. Oh, lampu hijau, balik sih jalan. Ayo nggih. Semeton sareng sami sané banget wangiang titiang sané wénten ring jagat Bang. Sekan, Mas, sekan nih, Mas. Ya, tunggu dulu aja, Mas. Yo. Icang, Mas, suka lihat, Mas, lantang. Yang sing peduli, ya, iya, Mas. Iya, kurang icang nang empu. Pewayah dayan, Ci. Itu penjual yang ngundang. Nah, coba, yang teko, Mas, Ci. Ayo, Ratu semeton sareng sami sané banget wangiang titiang. Mesra, mesra, mesra. Ngesem, no. Sama lalu, no. Bapak-bapak sané banget wangiangin Mang Eok. Oh, lihat bapak-bapaknya, lihat tuh. Ini nawang. Ini sané banget wangiangin. Oh, saja, nah, nah. Bapak-bapak sané banget wangiangin titiang. Salam. Ya, kalau mesra ibu-ibu sané banget wangiangin titiang. Nah. Ampun. Tan wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Ci bungut ci orang undang liak, nih kita sama ci. Ah, ini jangan undang liak, nak pembuka malu. Apa? Pembuka malu. Boy, ya pembuka sing kita bungut deh. Murah aja nih. Murah cuma rodo. Lu tidak undang nih, ini liur nih contoh jelek-jelek kan ada yang sih. Coba ulang. Kan undang malu. Coba ulang. Nah, yang dia no. Sing ya beli, sing coba ulang lu. Ini. Hah? Aku sama, oh, salah sami, salah banget wangiang titiang. Tuh benar saja. Oh, benar, Wak. Benar. Banyak hormat, kawan. Ngajak penglingsir, kawan. Benar. Kayaknya gitu, Bo. Oh, hormat, ya, ya. Coba. Bapak-bapak sané banget wangiang titiang. Ba, ba. Mesra. Benar saja. Benar. Kalau kan mesra ibu-ibu sané banget wangiang titiang. Saja. Orang kan mesra kok orang. Ba. Anu wénten manah titiang ngatur-ngatur. Oh. Dia ngomong kita, yang ci kanti ngomong kita berarti ci melecehkan seorang wanita, seorang ibu yang melahirkan semua makhluk ke dunia, termasuk bungut bekecot cara ci itu. Ulang, Plir, ulang, Plir. Udah bener, ngalak hati, kan, ci. Ngalak hati, kan, ci. Ini ujak, ngundang, oh, calon arang. Mun gitu, bungut curang. Iya, ci, don ngundang, sing gitu, ada lagu kena melajah ke. Sing, anak yang jani, anak yang Bali ngundang pas insong ya. Hah? Sing gitu, gede pelih malu naik. Iya. Lak hati ci, gitu, sambat ci. Hah? Jangan lihat, jangan lihat. Ya, ci, gede pelih mesti. Nih! Banyak yang ngambil yang ini, ya, bapak panjang yang ini, ya. Sekan wayu ini. Nih! Yang ngangkam yang ini, ada yang calon. Liu usan bungut ci ngomong. Tuh, Jang. Nah. Ampurang titiang. Ngeling, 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 jangan. Sing mesti ngeling. Ampurang titiang. Ampurang titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Orang, nah, orang, wong ini beli orang. Iki gedé ci bocah. Ngomong nih. Ah, ini bocah. Iki gedé ci. Ya, ulang. Ampura titiang. Ampura titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Oh, siap sih dia. Orang nih. Orang nih. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Oh, kena sing orang ngaduk-ngaduk. Oh, Allah yang orang ngaduk-ngaduk. Lebih ulang, lebih ulang, lebih ulang. Allah yang orang. Wéh, ci lengeh ya mula ci kalau kena ci ngajah liak, kalau bani ngundang liak, ci harus bisa berbahasa liak. Saja. Misal liak. Paling sing ci harus bisa ngerangno. Ngerangno, ci dok liak, sing di ujus-ujus. Léak sing ngrangna bisa. Kan jadi kita ngundang léak cara moto jak pisaga. Ngrangna. Oh, bisa sih ngrangna. Sekarang sing. Aja nih. Siap sih. Ya, aja. Hah? Ajin. Oh. Susah, ya. Coba melajah, kali melajah, melajah. Ba. Iya, nona. Yang mana, yang mana? Iya, iya. Ené abah ngrangna, ya. Nyonyok, nyonyok, nyonyok. Apa nyonyok, nyonyok? Cocok. Nyonyok, nyonyok. Kamu maksud kali? Nyonyok, nyonyok. Cocok. Lola, lelo. Bisa sing ngrangna, otomatis sih bisa berbicara dengan léak. Au, aluh mulu léak artiné. Wah, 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 wah. Adi, wé, wé, wé. Oh, ngrangna. Iya, ada ngrangna mau bunyi sendiri, wé, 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 wé. Wah, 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 wah. Sing ada. Oh, ngrangna. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Ngomong jadi anu. Wah, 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 wah. Sing, wé, wé, wé. Manusia. Hah? Ah, manusia. Wanguho. Adi rangno, wanguho. Sekarang, manusia. Wanguho. Ya, ya, tik yang durga pada mawen sih dengan mayu. Ya, bos langkah, kok bodoh. Bawa, bawa, naik. Bawa, ini bisa berkata. Manusia. Wanguho. Ya, ya, teki. Iya, rangno meceki. Daya tek yang durga temedun. Wal wonten ing Sétra Gandamayu. Mayu. Wah. Wah, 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 wah. Iya. Wah, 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 wah. Itu jangan yang menjadi kelirik. Yang kita beli, Ci. Iya. Berarti dari yang simpel-simpel dulu aja. Maksudnya? Paling sing Ci bisa kerauhan. Kalau bisa kerauhan berarti dekat dengan beliau, bisa berkomunikasi dengan dia. Oh, halo, Ci, baca kali ya, das. Melajah kebatinan. Waduh, rauh cangé. Sing yo. Iya, iya, rauh. Jero mangku ngidang ningeh munyi dia. Milu asalné, Wan. Ah, itu yang. Jero mangku rauhan. Ada bisa dia. Sing ngerti yang munyi. Aduh, rauh sing ngerti yang munyi. Enak itu, nah. Nek umen jani bin mangayah ngigel ibeng wana. Bin, bin mani bin ci mangayah. Ngayah apa? Ngayah ngigel masih yo. Yo. Yo di Merajapati. Dini nyén nawang. Saja. Semangat dini ngalih pendamping hidup. Saja. Nawang ci punang nganten jani-jani. Ah, abang ke gumi caplok macam tu. Kuda umur ci jani? Jang? Oh. Nu, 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 cenik. Kuda cenik, kuda cenik, kuda orang cenik ni, kuda, kuda cenik ni. 29. 29. Aduh, Mang, bahaya umur ci, Mang. Aduh, bahaya. Yé, mara ji Pak Koster ngaé pergub yang baru. Engkén. Umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Bina kalender. Bina kalender ke, Mang? Nono, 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 nyewa, iya, nono, nyewa. Sekan, sekan. Aja, Wan. Aja. Pak, Wan. Pergub yang baru, peraturan gubernur baru, umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Nah. Nah. Beda kalender. Beda kalender ke, Mang? Iya. Silakan. Ada silakan. Saya sing nyah. Ada sing nyah, dia? Kuwi cekel mati dia sing nyah. Sing nyah. Ada sing nyah? Ada gitu? Dia, dia? Ada gitu? Sing jani aja. Ada gitu? Jang al. Kemati ya? Al, N, N, I. Sakan. Al. Al, benan. Benyap. Benyap. Sing, tanggal 29. 29. Kok bawa, Cok? Iya, Bapak, sekan. Sekan kan tinggal nganten. Sekan, Mang. Obok, jiji. Ah, sing kae ceng ninggal cing lagunang, masa gak lagi nganten. Ah. Nih, nih, kena, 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 sama nasi nggak mulai, Cok, eh? Dagang nasi, tunang, yo. Privasi, sing. Oh, privasi, Ci. Nganten, Ci, sekan. Oh. 29 Agustus nih. Oh. Onyang undang, Ci. Onyang undang, cai, cai, ingat. Cai ingat. Ah. Oh. Kudang bulan, Ci, mau tunang, sekan bisa pakai nganten. Senyum mau elo, Jo. Udah. Mau 1 bulan. 1 bulan? Oh. 1 bulan bertunang mau bani nganten. Mau undang mana, ah, ya, ya, ya. Adéng-adéng, ké. Berani berbuat, beranilah tanggung jawab. Itulah nama-namanya lelaki sejati. Ais, aji menas 1 bulan. Ke nganten ada jani. Oh. Adi, masalahnya apa? Di, jangan ninggal ci mak kayak nganten, di. Kebobolan kan. Adi kebobolan kan? Beling. Oh, tunang ci beling. Ci malah mau tunang 1 bulan, jadi tunang ci mau beling. Oh, iya. Man kudang bulan beling tunang ci. 6 bulan. Payu jangan kan. Oh, nih. Oh, lah, 1 bulan. Ah, mana sih? Aing sing lengah, ya, agak bedung nih. Lalu 6 bulan nggak ada panaknya kan. Wih, ci lengah nih. Iya. Udah juang. Udah juang, udah juang. Nah, sing benar tuh. Sing benar tuh. Ci mau tunang mau ada 1 bulan. 1 bulan. Jadi, boleh tunang ci buat 3 bulan. Oh, nyeng lah 2 bulan nih. Nah, kamu nanya, yo. Sing ada unduk. Oh, nah, udah cepet. Yes. Nah, yang mana tunang, orang mau mitra aja, nih. Sing. Nih, sing deh, cepet. Sing, kita coba pikir. Nah, ci mau tunang 1 bulan. 1 bulan. 1 bulan, sing 1 bulan, nih. Oh. Jadi mau beling 2 bulan, 3 bulan. Oh. Nih, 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 nyeng lah, nih, nih, nih. Be 2 bulan, nih. 2 bulan, nyeng lah, nih. Ya. Iya dong, dong. Wak nih ke pulas, nih ke pulas. Oh, oh. Nyeng lah, nih, nih, nih. Jangan, kan. Sing, ini ci belum 1 bulan. 1 bulan. 1 bulan. Ah, ini yo, ya. Ci belum 1 bulan. 1 bulan. Beling tunang ci. 1 bulan. Ini 2 bulan nyeng lah. Iya, iya, kok. Nih, ci otak ci gedé tapi umur ci bedu. Uliang, Mang, uliang. Uliang. Ngelak-ngelak gumi caplok angin ci. Ya, uliang, Mang, tunang ci, Mang, uliang, Mang. Iya, Kak, ya. Tunang ci uliang. Oh, oh. Ada ya, ada ya. Beling uliang kami 2 bulan, masa 1 bulan kan lah. Oh, aing, aing mana, aing, ayu jangan en. Oh, artinya beling ini kalau uliang ci 2 bulan. Oh, ya, masa 1 bulan kan lah. Oh, berarti nas ya, berarti sih kepisah gitu. Sing itu lah, capek, nama anak kan ayang nih, oh. Nya, nya, nama anak sih. Ais, koné cuma nama tunang, boleh nama apa? Ya, ya, kalau mau ngomong itu. Nya, nya, nama. Ayang anak, jangan. Oh. I Wayan Oyo Saputra. Dia Wayan Oyo Saputra, dia. Lah, Yoyo, jangan. Beh. Ci sing nawang. Nama seorang anak itu adalah harapan orang tua yang ada di dalamnya. Kepada anaknya. Melang-melang, ibu ngayadan panak. Encang lah panak dua. Terus satu aja juan maro. Oh. Luluh panak cang pelih-pelih madan Putu Mirah Mahayudia Suari. Oh. Ada nomor 2, Kadek Manik Candani Wagi Suari. Oh. Ci nyén nama juan? Alam sih. Oh. Anak Agung Istri Sacita Dewi. Oh, anak Agung juan? Anak Agung bin cincin tu. Pambrok, awak sing awak aja Agung. Pambrok. Main bunyi, cukup bunyi ni. Lalu, lo. Koneng lah adan, maro leples. Ci, ci, ci. Ya, ya. Ah, ini ada panak cikal. Ayang ni lah. Nah, kayang ni, kayang ni. Ni Putu Tasya Purmata Sari. Lu ada mana? Lu, lu. Ni Putu Tasya Purmata Sari. Ini kan mau masuk kelas 1 SD, kan? Kelas 1 SD. Masuk kan enggak di bangku. Saja. Oke, Pak Guru. Putu Tasya Purmata Sari siapa namanya? Saya, Pak. Saya, Pak. Sini ke depan. Putu Tasya Purmata Sari, siapa nama bapaknya? Oh. Lah, kadang. Lah, Ganti ada, ganti ada, ada. Sing itu. Iki lane. Nama kok Mak Is, kamu Putu Tasya sini malu ke muka. Bahasa aja sini malu ke muka. Aja. Siapa nama bapaknya? Siapa nama bapaknya? Nah, iya, yang lengkap, yang orang. Oh, dan keren, Cie. Oh. Ini orang. I Omang Asmara Jaya. Ada artinya tuh, Mas? Ada. Ada, Mas. Apa Omang artinya? Asmara Jaya. Ada, Mas. Apa artinya? Asmara, oh, artinya cinta. Saja. Jaya, oh, artinya menang. Berarti yang, oh, selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Ada mesti nyuek, orang. Cang, orang, cang. Ya, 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 danci, ya, danci. Komang Asmara Jaya. Asmara, oh, artinya cinta. Jaya, oh, artinya menang. Berarti yang, oh, selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Nyuek, ganti nyuek. Apa, Wan? Nyungih, dah, lo. Oh, mumet, oh. Itu saya nawa artinya nyuek. Apa artinya? Apa ya? Komang Asmara Jaya. Asmara cinta, Jaya itu menang. Menang dalam cinta. Nyuek. Apa dia nyuek? Nyuek, apa artinya? Apa? Nyungih aku, lo. Pentingnya bunyi, ya. Itu, nah. Makanya, ci sedang ngawang-ngawang. Saja. Kalau ada lah, kena lo ini masih. Benyek malah ya. Oh, benyek. Jadi kéné carané. Saja. Ada raga dini di jagat Medang Kemulan. Bener. Ci sing ningeh orta. Engkén. Liu di peken di Bencingah. Saja. Liu maorta ada koné Brahmana. Brahmana. Ngoyong ditu di tengah sétra. Terus semuanya. Gaéné sing lén. Kemudian? Ngajeng-ngajeng nar-nar bé jelema. Oh, nar-nar bangké to. Bangké to. Oh, né orta di jalan to. Oh. Yén ada kéto tinggal Brahmana kan berarti ke apa adané, ngleteh jagat di sini. Saja. Aja. Liu jani nak ngamah-ngamah bangké itu. Iya. Ibi mémé yang sing nyak ngamah bangké. Ada itu. Ang uning ang. Oh. Ang nak nampah jélén. Oh. Ang i bangké jélén. Oh. Mémé yang sing nyak meni to. Ada itu. Nak sing nyak ngamah bangké. Meleng. Jélén hidup meni. Né nak orta saja né. Ci sing orta. Ada koné itu di wewidangan sema to. Hah? Ada koné Brahmana demen nar-nar bangké. Oh. Pang sing to ngaé grubug jagat dini di Medang Kemulan, paling melah dané nguning si Gusti Patih. Dané Gusti Patih, Jana Patih, saja. Mapan? Oh. Dané né ngamel jagat dini di wewidangan Medang Kemulan. Asik, asik, lan, lan, labuh jani. Oh. Ayo, Mak. Ayo. Sudah lén-lén. Yang nawang hidup di sini. Saja.